Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарти ярмаркка суту-илӳ комплексӗнче паян контейнерсем ҫуннӑ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, электропралук юсавсӑрлӑхне пула пушар тухнӑ. Пилӗк тата ытларах ачаллӑ ҫемьесене ҫуртпа тивӗҫтереҫҫӗ. Етӗрне районӗнчи Ивановсем те кӗҫех ҫӗнӗ пӳрте куҫӗҫ. Раҫҫейре пурӑнакансен 25 проценчӗ хамӑр ҫӗршывра канма кӑмӑллать. Чӑваш Енре кӑҫал 110 пин ҫын каннӑ. Чӑваш Ен туристсене кӗтсе илме хатӗр-и? Туризм сферине кирлӗ шайра аталантармашкӑн мӗн чӑрмантарать? Кун пирки паян правительство ҫуртӗнче Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин ертсе пынӑ канашлура калаҫрӗҫ. Ытти ҫулхи кӑтартусемпе танлаштарсан кӑҫал хамӑр ҫӗршывра канакансен шучӗ 25 процента яхӑн ӳснӗ. Пирӗн республикӑра ҫеҫ юлашки тӑхӑр уйӑхра 617 миллион тенкӗлӗх 110 ытла пин ҫын каннӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку кӑтарту 30 пин ҫын ытларах. Юлашки вӑхӑтра ял туризмӗ те вӑй илсе пырать. Ҫут ҫанталӑкра канас текенсем валли республикӑра илемлӗ вырӑнсем ҫителӗклӗ. Халӑх йӑли-йӗркипе унӑн культури те хӑйне евӗрлӗ. Туристсем уҫӑ сывлӑшпа киленнисӗр пуҫне экологи тӗлӗшӗнчен таса апат-ҫимӗҫпе апатланма пултараҫҫӗ. Ҫулла пулӑ тытса, хӗлле ҫунашкапа йӗлтӗрпе ярӑнса киленме май пур. Паян туризм комплексӗсем Тӑвай, Йӗпреҫ, Елчӗк, Ҫӗрпӳ тата Етӗрне районӗсенче ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Атӑл юхан шывӗ ҫывӑхра пулни те туристсене илӗртме пулӑшать. Ҫапах та ҫитменлӗхсем ҫук мар. Пирӗн республикӑра 40 ытла турфирма ӗҫлет пулин те вӗсем туроператорсен пӗрлехи реестрӗнче ҫук. Ҫавӑнпа та регионсем хушшинчи туроператор кирлӗ. Чӑваш Енре туризма пурнӑҫ ыйтӑвӗсене тивӗҫтермелли шая ҫӗклесен Чӑваш Республикин экономикине те витӗм кӳрӗччӗ ку. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Сергей Рябчиков. Сухаласа акакан ҫӗрсен ҫуррине тыр-пул йышӑнать. Пӗрчӗллӗ культурӑсене пур континентра та 750 миллион гектар ӳстереҫҫӗ. Раҫҫейри лаптӑк 125 миллион гектар. Республикӑри аграрисем паян тыр-пул пахалӑхне ӳстермелли майсем пирки калаҫрӗҫ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви Тӑвай районӗнчи ҫӗр ӗҫченӗсене ахальтен пуҫтармарӗ. Кунта ҫерем пусса илнӗ ҫӗр сахал мар. Совет Союзӗ аркансан ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене халӑха уйӑрса панӑ. Халӑхӑн хӑй ӗҫлемесен ӑна арендӑна памалла. Анчах хӑш-пӗр вырӑнта ӗҫлес текен тупӑнман е предприяти арканнӑ, тулӑх тӑпра ҫум курӑк ӑшне путнӑ. Паянхи кун Чӑваш Республикинче пирӗн 45 пин гектара яхӑн акӑнмасть те пӗринте пӗр. Пирӗн севоборота кӗртсе ярас пулать ҫак ҫӗре. 2008 ҫултан пуҫласа паянхи кун таранччен пусӑ ҫаврӑнӑшне Чӑваш Республикинче 142 пин гектар ытларах кӗртсе янӑ. Ҫакна пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ чухне те патшалӑх Чӑваш Республики бюджетӗнчен тата муниципалитетсен бюджетӗнчен 30 миллиона яхӑн тенкӗ укҫа уйӑрса панӑ. Сергей Артамонов районти ял хуҫалӑх предприятийӗсен умне пысӑк тӗллев лартрӗ. 2016 ҫулта Тӑвай районӗнчи 600 гектара яхӑн ҫӗре пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелле. 2025 ҫул тӗлне вара ял хуҫалӑх продукцине туса илессине 30% ӳстермелле терӗ. Палӑртнӑ ӗҫе пурнӑҫлама инвесторсене ытларах явӑҫтарма сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Куприна, Игорь Зверев. Республикӑра нумай ачаллӑ ҫемьесен йышӗ ӳсет. Пилӗк е ытларах пепкеллисем те пур. Вӗсене патшалӑх уйрӑм ҫуртпа е хваттерпе тивӗҫтерет. Паянхи кун тӗлне чылай ҫемье ҫӗнӗ ҫурт-йӗрлӗ пулнӑ. Етӗрне районӗнчи Ирҫе ялӗнче пурӑнакан Ивановсен пысӑк ҫемйи те малалла ҫӗнӗ те хӑтлӑ ҫуртра пурӑнӗ. Ивановсен ҫемйинче пилӗк ача ҫитӗнет: икӗ хӗр, виҫӗ ывӑл. Асли ҫирӗмре, кӗҫӗнни Ирина тӑватӑ ҫулта. Халиччен пысӑк ҫемье Анатри Ирҫе ялӗнче пӗчӗк кивӗ ҫуртра пурӑннӑ. Малалла Тури Ирҫери икӗ хутлӑ йывӑҫ ҫурта куҫӗ. Хӑтлӑ та ҫӗнӗ кил паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерет. Кунта электричество, газ, ӑшӑ сивӗ шыв, канализаци, вентиляци кӗртнӗ. Пӗр сӑмахпа, хулари пекех. Халӗ 77 тӑваткал метрлӑ ҫуртра пурин валли те вырӑн пулӗ. Ялта кунашкал пӳрт пулсан, конечно, лайӑх. Условисем пур. Пӳлӗм, пӳлӗмсем пур. Туалет каймалли те пӳртрек, душ пӳртрек. Манӑн аппан ҫемйинче 5 ача. Вот ҫакӑн пек хитре хваттер парнӑшӑн питӗ савӑнтӑм. Пӳлӗмсем те нумай кунта, пурӑнма та аван. Етӗрне районӗнче паянхи куна 332 нумай ачаллӑ ҫемье. Вӗсенчен 5 тата ытларах ачаллисем 14-ӑн. Вӗсенче 77 ача воспитываться тӑвӑнаҫҫӗ. Эпир тӗллев лартнӑ 2020 ҫулччен ҫак ҫемьесене пурне те хваттерсем илсе памашкӑн. Пӗтӗмпе ҫӗнӗ ҫурта хӑпартмашкӑн республика бюджетӗнчен 1 миллион та 480 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ килпе юнашар мунча хӑпартнӑ. Пӗчӗк хӗр пӗрчи валли вылямалли лапам йӗркеленӗ. Ҫуркунне вара кунта сад пахчи ешерӗ, чечексем куҫа илӗртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков. Шупашкарта кӑҫал социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ҫӗнӗ объектсем ӗҫлеме тытӑнмалла. Вӗсен шутне маунтинбайкпа биатлон центрӗсем, физкультурӑпа спорт керменӗ, ача сачӗсем кӗреҫҫӗ. Подрядчиксем ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлейӗҫ-и? Ҫакна Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин тишкерчӗ. Ҫанталӑк лайӑх пулнипе усӑ курса маунтинбайк центрӗн территорийӗнче автомобильсен парковкисене тӑваҫҫӗ халӗ. Подрядчиксен кашни сехечӗ хаклӑ. Ӗҫсене юр лариччен вӗҫлемелле. Центра кӗмелле тротуарсемпе ҫулсене ҫитес ҫул тӑвӗҫ. Объектӑн ҫивиттине, чӳречесемпе инженер сечӗсене туса пӗтернипе пӗрех. Ҫапах та пӗтӗмпех ӗлкӗреймеҫҫӗ подрядчиксем. Шалти ӗҫсене ӑшӑ парсан ҫеҫ тума пултарӗҫ. Ун хыҫҫӑн ҫуртӑн тулаш енне илемлетме пуҫлӗҫ. Ку центрӑн объемӗ пысӑккӑшӗ 1750 квадратный метр. Кунта пирӗн 5 спортзал, 2 бассейн, гостиница, медицинский восстановительный центр теҫҫӗ ӗнтӗ унта. Ку спортсменсем валли кӑна мар вӑл. Кунта пӗтӗм халӑхри халӑх, хула халӑхӗ пурте шыва кӗме килме пултараҫҫӗ, спорт залӗсене выляма килме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эп каласшӑн унта пӗтӗм енӗпе кунта волейбол та, баскетбол та выляма пулать. Бюджетран ӑна ҫӗклеме 75 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Шупашкарта кӑҫал тепӗр икӗ ача сачӗ уҫӑлмалла. Чернышевский урамӗнчи 220 вырӑнлӑ ҫуртра ачасене чӑрӑш умне тӑратса савӑнтарма шанаҫҫӗ правительствӑра. Чӑннипех те ача сачӗне уҫма пӗтӗм ӗҫсене тунӑ. Туса ҫитермен ӗҫсене паян кунта ӗҫлекенсем пур. Ҫавӑнпа та эп шанатӑп, ҫак раштав уйӑхӗнче, декабрь уйӑхӗнче те пӗринте ун пӗрремӗш пайӗнче ҫак ача садне туса пӗтерсе ачасене йышӑнма условисем туса памалла. Халӗ кунта ҫумӗнчи территорие сантехника ӗҫӗсене вӗҫлеҫҫӗ, стенасемпе маччасене якатса сӑрлаҫҫӗ. Тӗрӗслевӗн тепӗр объекчӗ биатлон центрӗ пулчӗ. Ӑна Олимп резервисен иккӗмӗш спорт шкулӗ ҫумӗнче ҫӗклеҫҫӗ. Хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмсемпе йӗлтӗр вырнаҫтармалли, комментатор кабини, куракансен трибуни кӗҫех хатӗр пулӗҫ. Эгр бульварӗнчи физкультурӑпа спорт комплексӗнче те тренажер, фитнес, бокс залӗсем тата бассейн пулӗ. Спорт объекчӗсем ҫитес ҫулӑн пӗрремӗш ҫурринче ӗҫлесе каймалла. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Паян ирхине 7 сехетре Шупашкарти ярмӑркка суту-илӳ комплексӗнче пушар тухнӑ. Тӗрлӗ тавар тултарнӑ контейнерсем ҫуннӑ. Хура тӗтӗм йӑсӑрланнине хулари чылай районта асӑрхама пулатчӗ. Хӗрлӗ автан алхаснине видео ӳкерсе интернета вырнаҫтаракансем те тупӑннӑ. Паян ирхине 7 сехет те 5 минутра ярмарка суту-илӳ комплексӗнче вӑйлӑ пушар тухнӑ. Пушарпа кӗрешнӗ ҫӗрте 37 сотрудник, сакӑр пушар машини ҫитнӗ. Ҫулӑм ултӑ контейнерта алхаснӑ, пӗтӗмпе 300 квадратнӑ метр ҫуннӑ. Сакӑр сехет 20 минутра пушара сӳнтернӗ. Сӑлтавне хальлӗхе экспертсем тӗпчеҫҫӗ. Вилнипе аманнӑ ҫынсем ҫук. Хальлӗхе ҫынсем социаллӑ сетьсенче сӳтсе явнӑ тӑрӑх 30 миллион тенкӗлӗх пурлӑх кӗленнӗ. Пушара сӳнтернӗ май Федор Гладков урамне хупнӑ. Микрорайонта пурӑнакансем ӗҫ вырӑнне урӑх маршрутпа ҫитме тивнӗ. Ҫак ҫул ҫине кӗртменрен хулан ытти районӗнчен те тӗп урамсене ҫитме ҫӑмӑл марччӗ. Наркотик сутса укҫа ӗҫлесе илме хӑтланнӑ студента тытса чарнӑ. Наркӑмӑша интернет урлӑ сарнӑ. Каччӑ ӑна пытаракан пулнӑ. Кун пек чухне сутаканпа туянакан тӗл пулмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа студент хӑйне тытаймасса шаннӑ. Виҫҫӗмӗш курс студенчӗ радиоэлектроника тата автоматика енӗпе аслӑ пӗлӳ илнӗ. Оперативлӑ служба ӗҫченӗсем патне Шупашкарта пӗр ҫамрӑк иккӗленӳллӗ япаласем хурса ҫӳрет тесе шӑнкӑравсем килнӗ. Ҫур ҫул сыхланӑ ӑна. Ҫурла уйӑхӗнче Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче наркӑмӑша хурса хӑварма тытӑннӑ чухне наркотӗрӗслев службин ӗҫченӗсем тытса чарнӑ. Студента 11 ҫуллӑх ҫирӗп режимлӑ колоние ӑсатнӑ. Раштав уйӑхӗнче общество транспорчӗн хӑш-пӗр маршручӗ улшӑнать. Ку пӗрремӗш, ҫиччӗмӗш, 12-мӗш тата 20-мӗш троллейбуссене пырса тивет. Обществӑлла транспортӑн маршрут улшӑнӑвӗсем пирки малалла. Авӑн уйӑхӗнче 12-мӗш троллейбус Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районне ҫити вӑрӑмланнӑ. Ҫынсем ҫак ҫӗнӗлӗхе хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Ҫак ҫулпах пӗрремӗш троллейбус ҫӳрет. Ҫавӑнпа икӗ маршрута пӗрлештерме шутланӑ. Малашне пӗрремӗш троллейбус Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи Промтрактор чарӑнуран ҫурҫӗр-хӗвеланӑҫӗнчи университета ҫити ҫӳрӗ. Маршрут ҫинче 34 троллейбус, кашни тӑватӑ минутран ҫӳрӗ вӑл. 20-мӗш троллейбус маршрутне Маштехникума ҫити вӑрӑмлатӗҫ. Кӑнтӑр хӗвеланӑҫӗнче пурӑнакансем Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районне чарӑнмасӑр ҫитме пултарӗҫ. Вӗсен шутне ҫичӗ троллейбусран 17 таран ӳстерӗҫ. Ҫиччӗмӗш троллейбус маршрутне Алькеш поселокне ҫити вӑрӑмлатӗҫ. Раштавӑн пӗрремӗшӗнчен автобуссен йышӗ те ӳсӗ. Садовый микрорайона 65-мӗш автобус ҫӳреме пуҫлӗ. Вӑл Айги проспектӗнчен Николаев урамӗпе Ҫӗнӗ хулана илсе ҫитерӗ. Чӑваш Енре экологи кинофестивалӗ ӗҫлеме тытӑнчӗ. 11 лапамра экологипе ҫыхӑннӑ фильмсене кӑтартӗҫ. «Первозданная Россия» Пӗтӗм Раҫҫейри фестиваль Чӑваш Республикин культура министерстви пулӑшнипе иртет. Ӑна Раҫҫей Федерацийӗн Канашӗпе Вырӑс географи обществи йӗркеленӗ. Кинофильмсене Чӑваш Республикин патшалӑх электронлӑ тата кинодокументаци архивӗнче Салют культура керменӗнче, Асамат кӗперӗ культурӑпа курав центрӗнче, Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче кӑтартаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Ҫӗнӗ Шупашкарти таврапӗлӳпе истори музейӗнче, Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ, Вӑрмар, Муркаш районӗсенче клубсенче тата вӗренӳ учрежденисенче те фильмсем курма май пур. Куракансем тавралӑхпа ҫыхӑннӑ ҫынпа ҫутҫанталӑк хутшӑнӑвне сӑнлакан фильмсене пахалама пултарӗҫ. Кӳкеҫри Бичурин ячӗллӗ музейра шкул ачисем «Повесть о белых журавлях» фильма пахаларӗҫ. Фестивале хутшӑнакан ӗҫсенчен чи паллӑраххисем «Лесные люди», «Люди оленьего края». Фестиваль вӑхӑтӗнче экологи эксперчӗсемпе тӗлпулусем иртеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ал ӗҫӗсен куравӗсемпе ӳкерчӗксен конкурсне те хутшӑнма май пур. Киносеанссем тӳлевсӗр. Йӗркелӳҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх фестивале ирттерни Чӑваш Енре пурӑнакансене ҫут ҫанталӑка сыхлама, упрама хавхалантарать. Иртнӗ эрнере вара Чӑваш Енре чӑвашсен пӗрремӗш «Асам» кинофестивалӗ иртрӗ. Унта 11 картина хутшӑнчӗ. Конкурса тӑратма ытларах та ӗҫ пур-мӗн, анчах чылайӑшӗ киноуяв пирки вӑл пуҫлансан ҫеҫ пӗлнӗ. Кун пирки малалла «Асам» кинофестивале йӗркелекенсенчен пӗринпе Ильдимер Ефремовпа тӗплӗ калаҫу кӑларӑмра калаҫӑпӑр.